Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ka United Democratic Party ubak met bak lingdo walaupun benar sa sanwat ki kertong jong kaseng ki ban mi ban yakun ya kani ke election ka banwan ki sanwat ki kertong jong kaseng gide ubipul CH sangma na sanpu arang sakuna usubhankar coach na saupu pra selsela u Julius T sangma na saupu san tikri kila Sushil Goyeri na Sapusau Rak Samgre bat u Teseng e Sangma na Sanpupra Siju Ronggana constituency. Na kaliang ba met ba ulay tho ba na Garo Hills kaseng kalapan yang katsanwat ki kertong ba na Kasi Jantia lai phongwat bat barok kaseng kalapan bana Sapusanwat ki kertong. Ba met ba ulay tho ru badang don sakaway ka jingwat banya bakile menta bantip ya ka jinglong ki kertong barok harilom Garo kumbalong menta kini ki kertong ki klan. Ban release wake list jong ki candidates adin maka state election committee ka lakapsyong na ki constituency ki bahab sya Garo Hills bu candidate number 1 naka sangko arang sakuna de Sri Bipul CH Sangma candidate baar de Sri Subhankar Coach naka Sapupra Salsela constituency Kadir Balai di Sri Julius T Sangma naka Sapusan Tikrikila constituency pada kandidat uba Sao ude Sri Sushil Goyere naka Sapusau Raksamgre constituency. So way pat kandidat naka South Garo Hills district u Tesang e Sangma naka Sampupra Siju Rongra constituency. Kini gidong Santli ki constituency ki ba ilada finance ki sanut ki kandidat na. Mentang Garo ilayo sipukat sanut naka Hills naka aku Sao bat na sa Kasi bat Jantia bat Riboy ngilayo sa Laipo umur total kalau sa pusang ngilang John sa kawai ka assessment di bangidang na menta ban tip ya ka position jo gini kadiri baro yang mentah ini semua bagi kadiri baro ini ai ini kadiri tu baklai iba dia ka nanti jo kecil le untuk hidon mereka kerja ground assessment jo commission mentah bagi tip susu dan kini ki kui bagi kadiri ki kandidat ki badon si syakma ya mentah gitu basawat sanu tu lom ha khma nalor kini ru itu dua gitu dan kecil kini jan baru kita di bangi bu data kadang ini kam ayu ya kan nomor jom kita di ki konsumsi kabedi bat Kasi Jantia baru ka Garo Hills dan bun kita di apply aku apa ni ya assessment di New York kami hab ini bu kai jadi ba nomlaman pois atau minimum kind of boards ko kini niyo nuki tenre nakaliang jong ka site national support Kasi bat Hills kikani ni mangibuhin dan baru life mo kidan very much in Habayade baka jingong jong uba praston baka UDP kan job tang riungun na Kasi bat Jantia na kaliang uba met ba ula jubab da kabaong baki seng ki haban penkesan yala ki jong bat kum kaseng ka UDP ru kala ban ong baka NPP kanam yo shu ya ka jingjob kum baka yo ha ka election ka baladem nan ong no halo ka jingkan yo ide na kai kwa ban penkesan yala ka jong tengir ni ong kum tai ka jo na tai ba na kaliang NPP no tai minum yo bon shu si kum ki expert nam tip ka halo ka ide no ni yo no jiro na tai ai ki pa ba di state kin sarai selesai ia kan nunggu bentar ban ayah kerai harga sekitar hai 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 Hoy, agad TMC, si Turkey sentil di kalaya.
jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela